zwycięzcą dzisiejszego konkursu jest... B-Boy Wojtek, jak śni programista, na jawie. Bardzo dobre, to jest mój faworyt. Bardzo fajna gra słów. Super, super. Gratulujemy! Zwycięzca dostaje od nas głośnik JBL Flip 2 oraz Gorilla Poda. Do tego wszyscy, którzy brali udział w dzisiejszym odcinku, dostają od nas pąkowe super gadżety oraz 64-gigowe pendrive'y. Siemanko, z tej strony B-Boy Wojtek. Dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym zrobię opening nagród od Ponku. Dobra, więc pierwszą nagrodą, którą wam dzisiaj pokażę, będzie to oto ta fajna koszulka, którą właśnie sobie teraz przymierzę i pokażę wam, jak w niej wyglądam. Muszę powiedzieć wam, że ta koszulka jest dokładnie tak. Dobra, więc drugą nagrodą, którą wam dzisiaj pokażę, będzie JBL Flip 2. Właśnie pokażę wam, jak teraz to wygląda. Właśnie tak. Oraz jest taki pokrowcem z Intela akurat. No i ma tu takie również różne ładowarki. Oraz, nie wiem, to jest chyba do takich wagli kontaktów. Nie wiem, piszcie w komentarzach. Dobra, kolejną nagrodą, którą wam dzisiaj pokażę, jest 64-gigowy pendrive wraz ze smyczą od Ponku. Właśnie powiesiłem sobie tego pendrive'a na tej smyczy, żeby mi po prostu nie zginął. B-Boy, ale ty jesteś dobry. Dobra, ostatnią nagrodą, którą wam dzisiaj pokażę, jest zestaw statywów Gorilla Pod. Jak widzicie, tak się te wszystkie statywy prezentują. Dobra, i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał i był warty łapki w górę. A kolejny filmik powinien się pojawić niebawem. Cześć! Everybody fucking jump!